isang inadampitan. Pagdayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon na may kalaban palanggan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan, sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila playas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Para na siya na. Nagpadulong sa ilo sa rakyan. Sinyasan ko si Bugoy. Bugoy! Dunganan ta! Nagtango si Bugoy. Ato, nagpalapit naman sa jeep. Palapitan kong makanang masaka sa driver's seat. Oh. Harap na siya. Ang armas ko. Boss! Happy trip! Nitiro mo ni Bugoy ang isa. Ba! Nagdalagan! Huwag sa matabat! Nagkakan! Nagsong kita! Gilagas na Bugoy ang taong nagdalagan palayo. Bugoy! Hindi! Hindi siya palagsa! Dito siya makanto sa namtangan sa outpost sa mga polis! Ano ba? Gilagas siya ni Bugoy. Masunod man ako. Bugoy! Ato siya! Malabot mo siya! May mga polis nila sa unan! Basi kung may kwentro na to sila! Ayay! Dahil ko mo siya, Bugoy! Pero ito madalagan siya gihapon! Animal ka! Naigo mo siya dyan! Natumba siya! Animal! Palapitan ko siya. Siguruho na lang patay ng animal gina. Oh, Jack! Ara siya. Asya! Doon mahanap pa siyang mabangon. Oh, matod! Kaulit sa kabuhay sa nga animal kayo di ay! Ha? Mahumit ka, ha? Abda! Ha? May mga pulis sa unan. Oh! Ha! Nag-warning siya sila dyan! Animal! Dali na, Bugoy! Maling kita diri! Oh, Jack! Siga! Oh! Siga pa talagan! Ginatiro nila kita dyan! Baka tukita sila ni Digoy! Maling kita diri! Oh! Jack! Nagdalaga sa aton! Oh! Tiro niya ako nila kita! Aba! Digoy! Oh! Nagdalaga! Jack! Pwede ka lang sa inyo! Animal! Balasa na naman sila! Animal! Digoy! Ismael! Nagibayan ninyo ang motor! Dali mo! Balik sa ato motor! Mga pulis ang nagdalaga sa aton! Ha! Dali na ka mo! Mali na kita diri! Dali na! Dali! Oh! Ari na kita sa sulod sa panel. Oh, Jack! Nakasaka na kita tanan. Oh, okay. Oh, Jack! Okay na, Jack! Plastan na! Sarge! Ipasira na pala yung pirtahan sa panel. Okay na kami diri. Malakat na kita. Oh, Jack! Mapalayo na kita diri. Oh! Naglakad ng panel ng kinasakyan ta. Oh, Jack! Napatay-tayhan ng mga animal gato. Patay dito, Jack! Oh, Jack! Sa ulo mo sa gilbiray. Saan nagala pala siya nga mabangon? Digoy. Nagibayan ninyo ni Ismael ang motor ta. Ha? Hindi ba lang hambal ko? Kami lang ang mabira. Kami lang ni Bugoy. Kuwan namin, Jack. Kuwan nakita namon nga ginalagas ka mo. Gani nga nag-alalay na lang kami ni Ismael kag Cardo. Hindi amo silang instruction ko sa inyo. Ha? Ang siling ko, nga kung may ara magwa sa ilimnan nga maintra sa gamo, kamo ang bahala. Kung di nabulabog pa nga madamo kita, kag naatrasar pang pagbiya na to sa lugar nga to, kay nauna pa kami sa inyo balik sa motor. Kuwan, Jack. Pasensya na. Hindi na kuruwi nga masulit pa to, Ligoy. Ismael, Cardo, Tomas, No. Jack. Pasensya din. okay lang. Jack, di na tumaliwat. Basta kay kung anong ginahambal ko sa inyo, amo nang sundo ninyo. Jack. Matuman. Oo, okay, Jack. Jack! Kag ikaw man, Bugoy. Gaa, wala mo matapat. Kalapit lang sa distansya pagtiro mo sa iya. Nakaulabi, palupok, Jack eh. Ikaw bla? Ikaw lang ka palupok. Ano pa nakibot siya? Nakabalikid. Ang kibyas lang ang igo ko sa iya sa tiroon ko. Ang hambal ko sa imo, dunganan ta. Ginhulat mo pa nga makauna ako. Ano pa? Nagkapreparar pa siya. Pasensya na, Jack. Bugoy, hindi na ako luya nga masulit pa niya. Kita mo? Jutayan pa kita sa mga pulis. Kaya ginlagas mo pa. Luyan ko lang masiguro nga patay na siya, Jack.
Pasensya, Kid. Oh. Nagdurog ang panel ng ginasakyan ta. Hindi pa malayo ang nagdalaganan ta. Liliyon ko diri sa gamay nga buko. Gaayhan nga nagdurog kita. Paniman, may sarakin nga nagaharang sa tunga sa dalan. May mga pulis. Ipadulog kita sa mga pulis. Kamu gali sa rinto, graba. Ano man kamu di? Korporal! May tawag sa amon, may gintiros balago. Gasakay sa motor. Gasakay sa motor mga suspek. Ha? Ano? Ano ang nagtiro? Wala pa mabalan kung ano sila. Basta duha ka tao. Puro patay. Gani nagganda kami sa checkpoint re. Gali ka. Nagasakay sila sa motor? Oo, 3 kuno ka motor. Pero gipadulog na lang namon pati ang mga salakyan para ma-check na lang. Amo bala? Ati mayo man? Sinong gupod mo si Sarge? Si Sargento Morden. Di mo kilala? Ay, sir, mayang gabi lang na. Pasensya na. Huwag ka dahil makilala eh. Nagkuhan kami, nag-shot kami nga duwa kiti. Off duty man among subong. At yan na maahon na lang kami. Sige, Sarge, pasensya ka na ha. Okay lang Ay, along ka muna Oo, Sarge. Salamat, kid.
salamat kay nakalusot kita. Abi ko anay kung abrihan nilang panel. Kaglang taon kung anong karga. Remolaso kita ni. Buuan ay kita ni. Tani, Taas pagalirang go sanday Sarge. Ang mga dito sa Chicks Point. Juta yan na kita. Grabe ba? Kay kung madasig tani kita nga naghalin sa lugar nga to, wala na kung tani kita ma-intercept sa checkpoint. Kay hindi sila makadali-dali plaster checkpoint. Igo sila makaplastar. Malayo na kita sa area sang natabuan. Pero hindi na kita magbinasulay. Ang luyag ko lang, sa madason, hindi na masulit ang amusin eh. ate o Jack. Ate Jack, pasensya din. Pasensya gid Jack ha. Oo, Pasensya gid. Jack, pasensya na. Hindi malamon umod Jack. Pasensya gid. Mathag ang order. Kung may armas, ang aton mga kontra kag may tsansa man lang kita. Tumbahong ka na lang sila tanan. Ang atong target, mathag! Yes, sir! Okay, sir! Kag kinahanglan to diri ang dubli nga paghalong. Delikado ang lugar nga sudlon naton. Kag mga kriminal ang target ta. Antes pa man sila mag-intra sa negosyo sa droga. May mga record na sila. Nakaagi na sila pamatay tao. Dahil kung alang-alangan na to sila, kita ang madisgrasya. Kung pwede pa lang, na pagsunod pa lang natin, kag positive nga ara sila sa sunod, unahan ka na lang dahil sila. Mathag! Yes, sir! Yes, sir! Ari ang kwarta ninyo, Jack! Ikaw nang bahala sa mga upod mo, magbahin-bahin sila. Salamat, Montesa. Kaga, nagapasalamat, Gid, ang kontak ko, Jack. Nabuhinan naman kuno ang mga malain diri sa kalibutan. Nalipay gid siya sa ginhimo ninyo. Bravo! Wala isa pa yan. Medyo tayo na lang kuno ka mo ma-intercept sa mga pulis. Montesa, Pero maayo man, kay nalutsan ninyo. Nakainkwentro pa kuno ka mo sa mga pulis. may gamay nga palpak sa trabaho namon, Montesa. Pero ginapasalig ko sa imo. Hindi na ito masulit. Okay. Okay lang ina, Jack. Normal ina sa mga trabaho. Nga kung kaysa, hindi tigid man ina ma-perfect. May mga kahigayunan nga daw may gamay nga problema. Pero okay lang. Ang importante, patay ang mga target. Mapaulian na ako, Montesa. Pampahan ko anay nga akong partner. Grabe na sigurong kabalakan niya sa tusakon. Sige, Jack. Pero, prepare lang ka mo, Pirmi. Hindi lang natin mahibalaan. May trabaho naman ka mo. Aral na, sunhan naman ay. Sunod na gate. Alis to ko mo. Kibuto na to sila. Yes, sir! Aral na. Abilin ninyo ang gate. Masunod kita. Yes, sir! Muna ka!
Sige, sunod makakaubod. Si pa ang pertahan sa balay. Sunod! Sunod! Wala sa magulang sa malain! Mga pulis kami! Animal! Ginatingin nila kita! Mga abiyan, sundan ninyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung ano